Game 2. Game 2. Side out. Game 2 ah, game 2. Ako po sa Sir Bridget. O si Junel Montijo. Puntos, ono. Atong organizer na si Romeo Blanca. 1-0. Under na sa Ryan promotion. Sir Bridget. Bola sa ating Mandawi. Servisyo Reggie Caban. Ay, Tora. Bang! Ono na! Tora. Side out. Serve Saddam. Score 1-0. Servisyo Saddam forever. The game breaker. Reggie. Puntos. Awas ang bola. Iguales ono. Ono na mga birds. Serve Saddam. Servisyo na ni Saddam. Ay, Gilbert. Kanindot pagkatira pero na. Bang! Jubil. Lah, mirak-rak na. Jubil! Countering! Side out. Reggie Caban. Deliver the good item. Serve hapon. Ono iguales. Servisyo hapon. Shout out na yan. Gusto niyo kung ma-receive ko sa tempo. Diaz Guadalupe Carcar. Lah! Jubil, sahod pa. Out ball. Side out. Apuntos, 2. Serve hapon. Shout out sa Dipus. Sa nagtabaya diya sa Rabaya, Kumpaw, Dalisay. Bang hapon. Shout out sa di Tatay Conrado Ligya. 2-1 na. Pabul sa ating Mandawi. Hapon, pupok ang tira. Side out. 2-1, side out ka, side out. Serve, Jobert. Shout out sa ni Konsihal Simso Kabunada diya sa Kalunasan. Lah! Bang! Jubil! Reggie! Jubil again! Umaatake! Inside. Masakit na yung bukante ang isa. Serve Jubil. Mga ka-boys, Servisyo Jubil. Para 3, Kulapo. Giday pa ni Reggie. 3-5. Out ball. Out ang bola ni Jubil. Side out. Score 2-1. Labaw team Reggie. Shout out ni Boss Charlie Milan o ni Boss Charlie Intervention. Serve Kulapo. Shout out sa ni Sergio na Score 2-1. Servisyo Kulapo. 1-2. Ya, Reggie! Inside. Score iguales 2. Iguales 2. Iguales 2 na. Sa atong ginto. Servisyo Kulapo. Nagkakarang. Isa kang yapon, luwok. Pitusan na tagak na yun. Naiba na yung Jubil. Sound na yung Jubil. Bang, Reggie! Ay! Hala! Wakasun. Patay ni Reggie. Score 3-2. Labaw team Jobert. Mga kabords. Serve Kulapo. 3-2. Servisyo Kulapo. Sanggang. Kulapo again. Sanggang yapon. Net back. Side out. Side out. Shout Serve out Reggie. ni Boss Daryl Siloti Briones diya sa Bito Mingla Emilia Cebu. Wakasun. Patayang laki. Under ang tira. Serve Saddam. 3-2. Servisyo Saddam. Wala po. Saddam. Bang! Step on the gas. Di
Hapon. The pride of Overhead by Dalagitla. Kulapo. Bang! Latos. Mana, linungsan na ismula ni. Inside. Apa ini Hapon? Tristos ha, Tristos. Basta. Serve Hapon. Servisyo Hapon, the pride of Dalagit. Hapon, imo Bon. Unal Bon. Trapo. Grabe pula Hapon sa kabulig. Babag sinain nila po. Igualis Tris. Shout out sa atong mga sponsor ha. Ang atong mga sponsor mao si Boss Serve Hapon. Junel Montijo, Boss Edgar Rivera o si Boss Danny Kanoy. Puntos, 4. Organizer Sabaw na na to si team, Boss Rizzi. Romeo Planga. Ulit tagiya sa atong korte. Under Ryan Romeo Serve Hapon. Promotion. 3-4 na. Rigi, sakitas mo nga. Aray ko. Score 5. 5. Please, service Hapon. Ay. Bang! Si Paas 45 ni Rigi. Hapon. Bagyo, gibagyo na. Usok-usok yun na. Kuha na, let it fly. Save ko lang po. Out ball. Side out. Side out. Serve Jobert. Shout out ni Boss Eugene Baruel. Shout out sa ni Boss Budok diha sa Barangay Tisa. Ala! Pagkakataon na! Goodbye, my teacher! Goodbye! Please, 5. Serve Jubil. Boss Daniel. Out, binot, out sir. Servisyo. Dahil flying spiker, Joel. Sagang. Uwaman. Kabunal. Sagang. Kukupunapan. Inside. Pamea. Score. Banderos. Size 3. Change score. Coming from Size 3 point feed in favor of the Serve Jubil. Yes, Joel para City. Kulapo, may pusing. Pabuto. Kulapo again. Kuha na. Tuko ni Sadam. Adios. Inside. Size 3. Pasyal. Serve. Satu. Serve Kulapo. Cebu City ang game to. Para merong decision game play. Kulapo. Kulapo. Nice defense. Robert. Pantay Robert. Side out. Side out. Malas yun sila kay G5 bindi pa. Mogit. No? Kata Borj Binot. Board. Idol Board Humor. Serve Bridget. Servisyo. Rigi Kaban. Sadam. Firing. Answer by Hapon. Kulapo. Hibil mo Grabe, rin Kulapo. Ipakat ni Kulapo ang bola. Kapit maputol ang need sa tira Serve Kulapo. Sadam. Servisyo. Sadam forever. Buen. 4 size. Score. Size 4. Serve Sadam. Shout out din ni Sir Sean Michael. Dias Campinsa. Shout out sa ni AJ Jones. Kasud. Side out. Gawin 20. Size 4. Kini para City. Kulapo. Let it fly. Sadam tukod. Basang-basa ni Reggie Caban. Grabe gipinsa ni Mr. Explosive Jobert Marcinas. Wala. Nagkayabukat na. Burahim. Bomba dito. Bomba dire. Grabe Jubil eh. Kelihatan. Score City. City 4. Kini para also. Service Hapon. Kulapo. Hapon. Kasud. Side out. Sabon.
Serve Jobert. City 4, City 4. Kita Jubil eh. Jubil lang pala ito masakit. Abtik pa kayo. City Sugal ba 4. ito? Mia GC. Para 5. Mia naman sugal. Ya. Wala po, may para ganun plano. Bam! Mamia! Patay Jubil, finishing. Score, City 4. Serve Jubil. Sigurado talaga ni Jubil Ducante. Akta lagi din, makuyapan yun. Servisyo Jubil. Jobert Lobo. Inside, score 8. Ganda ng tirada ni Jubil. 8-4 na, 8-4. Tak ini. Wakari akan gipinsa sa Team Cebu City. Kini para na ibina. Pula po. Kuha. Jobert. Lah. Kuara. Ikis na. Ah! Renje! Renje! Grabe. Score 9. Tiradang Renje kaban. Di mapunit. Noibi. Last 3 na. Jobert. Score, Jace. Jace 4 ang score. Gis 4, Gis 4. Service Jubil. Ay, lubog. Bang! Nako! Reje! Ah, nagkuha pa. Yan o! Ganda ng laban. Walang bumibigay. Ito, regroup. Out ball by. Out ball. Side out. Score, Jace 4. Score, Jace 4. Serve Kulapo. Service Kulapo, Quintis. Ay, ipad-pad sa pun. Pikan ng Jubert. Ah, Puntos, 5. Kagay. 5 Gis. Cinco Gis na. Serve Kulapo. Service Kulapo para size. Hapon. Out ball. Score, size. Size Gis na, size Gis. 4 na lang ang labaw sa Team Mandawi. Size Jace, serve Kulapo. Hinahilag tipak ni Kulapo. Servisyo Kulapo. Para City. Jobel. Kulapo. Ala. Bang! Ring! Full throttle na. Kuha pa. Ah, toko din sana. Bayay! Bantay! Wala. Inside. Tatak na. Side out. Kung mudaog ang Team Mandawi sa game to, sila na ang ma-champion sa atong bakbakan diri sa Kawayanan, Serve Kanduman. Reggie. Servisyo Reggie. The silent assassin kaban. Allah, pikan din skilled sagang. Kulapo, sagang yapon. Mga kasold, side out. Side out. Serve Saddam. G-size sa G-size. Servisyo Saddam. Tara. Kulapo. Lah, Jobert. Lah, kini. Kulapo again. Lah, uli-uli pa ang tira ni Kulapo. Jobert. Lah, Kulapo. Aray ko! Kuha pa. Aray ko! Tabang! Score, G-size, serve hapon. Hindi matapos-tapos sa Team Mandawi. Last 2. Kulapo. Bang! Kulapo ang Jobert. Tara. Laray! Tungkol ni Saddam. Kuha pa. Nabasa ni Reggie. Kulapo. Nakrak! Bang! Lumsi Kulapo. Tara, kuha pa. Grabe ang defense sa Jobert eh. Reggie, inside kayo. Bunal! Out ball, side out. Serve Jobert. Score, G-size. Servisyo. Mr. Exclusive. Jobert Barcenas para City.
Jubel. Jubel. Allah! Ball. G-size. G-size, serve Jubil. Service dahil pa yung spiker. Jubil Ducante. Para 11. Jubel. Lobo. Jubel. Score 11. Ducante. Pasok. 11 size. Last ball. Para champion na. Para champion. Jubel. Hapon. Kulapo. Hindi bumibigay. Kulaw bang! Lamba kay lamba! Lamba! Corner! Wala! Ginabudukuha na sa pun! Wala! Wala! Wakasun. Overhead. Side out! Serve Kulapo. Servisyo Kulapo para City. Kulapo! Ibilunig siya! Sadam again! Ay! Inside. Score City. Shot! Serve Kulapo. Basta makalabaw ang Team City daog. Servisyo. Kulapo. Inside. Gipunting Score Kulapo 8. ang corner. Iguan. Score 11-8. 11-8. Serve Kulapo. Last four. Last ball. Jubel. Ala. Bang! Pad sa pun. Wakasun. Score 9. 9-11 na. 9-11. Serve Kulapo. 9-11. Last 3. Last ball. Servisyo. Kulapo. Kangilo ani. Hala. Nakabreaking si Dasalita Sasin. Side up. So, subukan tatapusin ni Dasalita Sasin. Ito na. Serve Bridget. Para daw. For the win. Game ball.